Malɛ kɛ nhiam, dee lar yɛ malɛ. Kä bia kɛ mal kä Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi pay ben kiɛ pay yɛ jɛ go̱rɛ jɛn bi subscribe kɛ ɣöö bi ruac tin kɔn ti nööŋ kɛ yɛ kɛ thok nath, bikɛ cua jek. Kä mi ciɛ jɛn go̱rɛ bi notification bell bä bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi mɛn dan video in ca lar bi cɛ cua jek kɛ pɛth. Mɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mal ɛn dan ca wä lar rɛy wec kɛ Nasir. Ca mal gok kɛ mal ci na diaal lo̱ckiɛn tɛth ɛn tämɛ ci nɛy diaal loc gua̱a̱thni tin bä kɛ thi̱n ci ji̱ Ethiopia wä kɛ Ethiopia kiɛ rɛy wec kä Gambela kä ci na thi̱n doth kiɛ tin wä kä Juba loc kä Juba kɛ mal kɛnɛ nɛy diaal kɔn ci doth rɛy wec kä Nasir kɛ mal. Ci lɔcnɛ ti ŋuan kɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ naan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Nasir kɛ mal danɛ ca la̱t ɛn wi̱ni. Ci nɛy ti ŋuan kɛn, ci kɛ ruacni lat, ruacni ti la ruacni mat, ti la ruacni nhökä, kɛ ɣöö dee naath dee kɛ loc kɛɛl. Kä ci ji̱ ruac Kuɔth, ci kɛ ruac Kuɔth ci kɛn lat kɛ kui̱ Kuɔth, kɛ ɣöö derɛ naath derɛ kä mat kä dee Kuoth dee jɛ lar kɛ tɛth lɔaac, kɛ ɣöö ɛ jɛn yop tëk naath ɔ. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ wee wi̱ni, ci ji̱ luaak Kuɔth cikɛ wee, kä ci nɛy tin kɔn ti rɛy da̱a̱ wec bä cikɛ wee thi̱n bä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn loc naath jɔk ɛn ɛmɛ gua̱a̱th loc naath jɔk, loc naath kɛ Ethiopia kiɛ kä South Sudan, dee kɔn ɛ guic ɛ jɛn kɛn di̱i̱t ɛn ɛmɔni. Tɛth loc naath kɛ mɛ naan ci rɔɔdɛ lat rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ mal mɛn ca wä lat ɛn wi̱ni. Di yɛn ɛ guic nɛy ti ŋuan ti kɛ rɛy li̱t ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, yɛn kɛ kuak loc naath gua̱th tin bäkɛ thi̱n, loc da̱a̱ wec da̱a̱ wec, kä loc nɛy ti kɔn in jiɛn rɛɛk loc kɛ rɛɛk, kɛ tɛth lɔaac ɛ ci muac jɛth lɔaac. Tɛth lɔaac kɛɛliw ɛn ɛmɛ rɛy li̱tdä. Ca kɛm ni ba ca kɛ yath piny rɛy li̱tdä. Gua̱a̱th ɛmɛ liɛp kɛ boni, jɛn ŋot ɛ tɔ̱c na gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ ba boni tin kɔn ti bi na bi naŋ ba kɛ lip thi̱n. Ci kuäär petroleum ni Puɔt Ka̱a̱ŋ, cɛ wä rɛy wec kä Nasir kä cɛ loc jak bä kɛ mal, kɛ ŋäc kɔn ɛ latdä mi di̱i̱t tɛr wec kä Juba kä South Sudan. Cɛ riet tɛth kä lɔaac kiɛ riet malä cɛ kɛ lat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Di yɛn na nɛn tɛth lɔc nath. Mi ti na cuŋkä, ti ji̱ luaak Kuɔth tekɛ thi̱n, ti dee tekɛ thi̱n, kap ni nath, kä ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n, ɛ go̱r malä, min go̱r kɛ ɣöö dee ti thi̱n, ci lɔcni ɛn diaal cɛ tɛth rɛy wec kä Nasir, ɛ tɛth lɔaac ɛn ɛmɔ. Di yɛn ɛ nɛn ka̱n kɛ video ni, kä thɔr kɛ naath diaal kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti cual kɛn ɣöö kɛ ti ba wä guic run ɛ nyɔk. Kä Nuääri min thilɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ka̱p kɛ memory kɛ ɣöö run ba jɛ kulɛ wä guic mëë ca lat pan. Ri̱w nɛɛn ti ŋuan, ci kɛn ɛ mal a nhɔk ɣöö to dee memory nɔmɔ dee jɛ ka̱n, cäŋ ci wä kɛn ni memory bi naath bikɛ gaak. Duundɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci run cikɛ wä ci ŋuan cikɛ rɔ gɛr, ɛ go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö to bi naath yi kac nhial kɛ ɣöö ba memory tëë ci rɔ lat pan ba ka nyuɔ̱th kɛ naath. Kä ram mi wä cu lat ni mi jiäk ba cu ŋa̱c i̱ ŋak ɛmɛ cɛ mi jiäk cɛ lat run cɛ bi lɛ nyɔk luɔc ɛn mi jiäk ɛ cɛ lat ɔni. Ɛ jɛn kui̱ kä min go̱o̱rkɛ jɛ ba memory ni bakɛ lat. Duŋni ɣöö min ci rɔ lat rɛy wec kä Nasir ɛ mal kä ruaadɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn mal go̱o̱rkɛ mɔ ɛ Nuääri, kä go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ te thi̱n. Ɛn mal ɛmɛ cɛ bi ce̱tkɛ mal diaal te la lat kɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy Nuääri. Ɛn täämɛ Nuääri go̱o̱rkɛ ni ɣöö bikɛ nɛn, kä go̱o̱rkɛ ni ɣöö bikɛ duɔ̱p ɛn gɔaa dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, dee kɛn ɛ nɛn, ɛ jɛn ɛ canɛ nɛn ɔ, ɛ rɛy wec kä Nasir ɛn ɣöö mal bɛ wee wä nhiam kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Rɛy wec kä Nasir ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti jiɛn kä Akobo, ti jiɛn kä Ethiopia, kiɛ nɛy ti jiɛn kä Jikäny, kɛ nɛy ti jiɛn kui̱c ɛmi, kui̱c Kɛɛr, kiɛ gua̱n Nuäär diaal tekɛ thi̱n, ci kɛn wä rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɔɔc joc. Mi tëëkɛ bul ŋa̱rkɛ wec dɔ̱diɛn la nɛy ti ŋuan a joc bi na wä thi̱n ba wä liŋ mi daan latkɛ bi na wä cua̱ŋ. A jɛn lat daan ci rɔ la rɛy wec kä Nasir. Rɛy wec kä Nasir ci nɛy ti go̱o̱r ti tekɛ cieŋ ti go̱o̱r cikɛ cop thi̱n. Ci ji̱ luaak Kuɔth wä kä ci nɛy ti kɔ̱kiɛn tin tekɛ cieŋ ti go̱o̱r bä, cikɛ ji̱ da̱a̱ wec kiɛ nath tin kɔn bä tin ca Kuoth bä ca jɛ pal bä cikɛ wä thi̱n bä. Kä cia nɛn bä ci dee ni bä cikɛ wä thi̱n, kä ci ŋuɛ̈ni diaal cikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö bikɛ ruacdan lat kɛ di̱t, kä ni diaal nyɛ lɔcdiɛn ci ka̱m ɣöö ba mal ba jɛ nöŋ rɛy wec kä Nasir kiɛ rɛy wec kä South Sudan bi kɛn bi liŋ kɛ mal. La̱r kɛ lɔc tɛth ni diaal tin kɔn tin lɛt lo̱ŋ kɛ kui̱ malkɛ ce̱tkɛ ni diaal tin ci organization ɛmɛ ci kɛn rialikä kɛ ɣöö to ba Nuääri ba kɛ mat. Mɛn go̱o̱r Nuääri jɛ ɣöö lo̱ŋ ɣöö bi na rin mat kɛn ɣöö to bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl, ɛ jɛn latdan go̱o̱rkɛ Nuääri, thil mi duiɛn mi go̱o̱rkɛ ɛ Nuääri. Mi ji̱n ram kɛl mi nhɔk ɣöö ji̱n bi ruacni ti bi ka liŋi, ce̱tkɛ mi cä kɛ nöŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ cua tuanyi, kɛ ɣöö bi ruacdan lɛ rɔɔdɛ rɛy cäŋni, bi kɛ cua liŋi kɛ pɛ̈th. Ɛn mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä ca liŋ, ba jɛ nöŋ yɛ kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi ji̱n ram kɛl mi bi support bi thöp kä jɛn channel ɛmɛ, bia tekɛ mal, ta̱yɛ kɛ mal, gua̱a̱ni mal.